Right, so tukulandirani ku presentation yathu number 2 mu series yathu imene tikuona ya deliverance ndi life of Victor Kasini, kumasulidwa ndi kukhala moyo ogonjetsa tchimo. So mu presentation yathu yachiwiri series yathu tifuna taona kuti taona kuti pali mphamvu ziwiri mu dziko lapansi, pali mphamvu ya Mulungu ndi pali mphamvu ya ndani, ya Satani, right? Ataona tuno foundation yazo sezi ndi kufuna kupanga chinthu chabwino kupanda nani, kupanda Mulungu andi chikhulupiriro chonana anthu akufa sana. So timafuna taona kuti kodi zimene zindi zoona palidi mphamvu ziwiri, right? Now today tioneni kuti kodi Mulungu akugwira ntchito motani. Tikapita pa Exodus chapter 3 timaona chimene Mulungu anapanga. Mulungu anamuyitana Mose, ndi atamuyitana Mose iyi ndi phunzironso lina amene imandisangalatsa. Exodus chapter 3 atanena chitsamba chimene chimayake wanonse chimapsa chimene chikumira Yesu Khristu amene chitsamba chimira umunthu, yeah. So umulungu unali mujani umunthu amene titaona wako ukulu kumene unapangisa anthu ambiri atemera ngati mene nani nali Mose. So Exodus chapter 3 tikuona muno bwino anamuuza chinthu china yake nayo kuti no atenge chani, atenge ndodo manja mwake ndatayiponya inasanduka chani kuti inasanduka njoke, atagwira kunchira inata inabwa kukhaso chani, inabwa kukhaso ndodo. Okay, so tuona nawo tuno zinali ndithu zimene Mulungu anamuuza. So Exodus chapter 4 tufika tena ngani verse 6. 4 verse 6. Yeah. Ndipo Yehova ananenanso naye, longa dzanja lako pachifuwa pako. Ndipo analonga dzanja lake pachifuwa pake, nalitulutsa, taonani dzanja lake linali lakhate, lotuwa ngati chipale chofewa. Verse 7. Ndipo ananena iye, bwerezanso dzanja lako pachifuwa pako. Ndipo anabwerezanso dzanja lake pachifuwa pake, nalitulutsa pachifuwa pake, taonani linasandukanso lomwe lakale. So tikuona zimenezi Mose anafunsa Mulungu kuti anthu akandifunsa kuti mandani anamuzati iwe upange zinthu ziwiri. So yachiwiri inayi imeneji yama ndi chatafotokoza ya njoka ija tunataponya ndodo yake nasanduka kuti kanagwira Mose nasanduka sijani ndodo. So zinthu zonse zimene Mulungu amatani amapange tiona mene verse 8. Verse 8. Yeah. Ndipo kudzatero ngati sakhulupirira iwe ndi kusamvera mawu a chizindikiro choyamba, adzakhulupirira mawu a chizindikiro chotsirizachi. So tikuthaona no munthu akapanga chozizwa, Mulungu akapanga chozizwa chimangothandizanso kumusimikizira munthu atani akhulupirire. Eri anthu ambiri timaona no atadwala kwambiri ndifika chotafa ndikupemphera paokha kapena ena apemphera ndikusintha munthu uja amathazipereka somo kwa ndani kwa Mulungu. Ena sajira amamalira konke kuno anthu ena akakumana ndi ngozi nake yopha alise ndikufa kapena kuti no amafunika apezeke mu galimoto mwa china inangwa chitika analephera kupezeka ndopulumuka amathazindikira kuti Mulungu atani wapulumutsa. So zozizo zimathandiza so munthu kuti azindikire mphamvu ya Mulungu ndikupetera zikonzo ene. So chimeneyo ngati Mulungu angagwiritse ntchito sanadaso ndikhulupirira atatani kugwiritsa ntchito. Fati Lucifer chimene anapanga anangosankha kuti no asakhale oyimizana ndi Mulungu. Sizoti Mulungu ananjesa mphamvu zina zizonse, mphamvu zake zonse zilimo mobe. So yakufuna apanga advance ufumu wake, Mulungu so apanga advance chani ufumu wake, right? So tona nawo tuno pakutapa ntawi tateni pa verse 16. So Mulungu anamuuza Mose pita. Mose anamba kana anamuzala kamanga ndilasulo ndi zina zone zili ngati ineyo ndikakhale kunja for a long time, nene bwere kumalawi kuno kupeza ndi chaja chizindivuta panopa chimandi chekabe pamene mayesese, right? So ili ngati mene ali David Livingstone atabwera kumalawi kuno anapanga lamulo kuti nese mayankhulaja nkhina yake kumaucha kumalawi kuti azitha kulalika kumalawi. Atabwera koko chichizungu chimamvuta mambirire. So chimodzimodzinso. So Mose anakhalisa kwambiri kuti ku media
atabwerera kuku anada inezimwe. So Mulungu anamuza okay fine muze m'bale wako, right? M'bale wako aziyankhula akhala spokesman wako. Verse 16 aliya Exodus 4:16. Verse 16. Ndipo iye adzakulankhulira iwe kwa anthu, ndipo kudzatero kuti iye adzakhala kwa iwe ngati mkamwa, ndi iwe udzakhala mwa iye ngati Mulungu. Verse 17. Ndipo ukayigwire dzanja lako ndodo iyi, imene ukachite nayo zizindikirozo. So pana chinthu chimodzi chimene anapasa anthu kuti azakapanga zizindikiro ndiye ndode taona mene. So anapasa ndode kuti akachitire chani, akachitire zizindikiro. So tikuzowa bwinobwino mene zinakhalira, right? Tikana pa Exodus chapter ndiyani mene ma chapter osatirawo atapita pamaso pa Farao anamuza akulu tikufuna no anthu a Mulungu mwatani mwatuluse, koma Farao ananena kuti yani ine sindiatuluse iye. Tikuona menebe. So chuchitika ndi chani? Ndimafuna ndifike pena pake kunindibata. Okay, Exodus chapter 7 verse 21 aliya. Exodus 7 verse 21. Verse 21. Ndi nsomba za nyanjamo zinafa, ndi nyanjayo inanuka, ndipo Aigupto sanakhonza kumwa madzi a mnyanjamo, ndipo munali mwazi dziko lonse la Igupto. So atenga ndodayika pamadzi zasanduka chani mwazi ndi muoneni kuti chimenechi. Verse 22 ya. Verse 22. Ndipo alembi a Igupto anachita momwemo ndi masenga awo, koma mtima wa Farao unalimba. Mukuona menebe. So chimene Mulungu akupanga Aigupto saudana kupanga. So Mulungu akupanga zoziza zoti no ana Israeli ndikona no Mulungu ali chani ali mbali yawo. Tinoze nebe. Why Mulungu akutumiza zoziza Farao anthu anakhala 400 years ku chipululu. History ya Mulungu wamphamvu amene akwapa Musa ya ikanga de hope ilipo koma de hope anthu sakhulupirira so chimene chikachitika. So Mulungu afuna ta wamasule ni mphamvu yaikulu. Tikaona mu chipangano chakale nthawi za Mulungu afuna panga chitamukisa ntchito ngati mphamvu musayenda na mphamvu posa milungu yonse. Tikaona chipangano chatsopano agwisa ntchito khalidwe lake kuti aonese kwa anthu nati no ngakhasizo ndi mphamvu chabe maso khalidwe lake ndi lokoma kuti no atha kukoka dziko lonse kwa ndani kwa iye, right? So tikutha kuona apa kudawa tuno chimene Mulungu apanga chopangisa na Israeli akhulupirire. Kuona chimene asing'anga akupanga chopangisa tuno Farao asadani asakhulupirire. Tikaona mwino Mulungu anamuza teno ndizaomesa mtima aja na Farao. Tikaona mwino Mulungu Malachi chapter 4 verse 1 to 3 makama ngati nawo tuno ndipo dzuwa la jana unezi ningo ipanga paraphrase werenga ningo panga paraphrase faja nthawi ninguna Malachi chapter 4 makamba zana kuno verse 2 makamba kwa hiyo amene akopa dzina lake ndipo dzuwa la chilungamo zawala ndi muchirisa mayani mapiko ake. So tikuona ndo chikondi cha Mulungu kufananiza ndi dzuwa limatani kwa zinthu ngati ice limasungunuka ngati kandule mathautani kusungunuka dzuwa likatentha kwambiri. Koma ndo zinthu ngati dongo zimatani zimalimba chikusiyana ndi yani ni mtima. Mose anakhulupirira kuti Mulungu ampanga empawa arona zindikiro pamba makayikire aronesa anakhulupirira kwambiri ana Israeli nawo azisogolana anakhulupirira kwambiri. Mwana Farao sana khulupirira sana khulupirira mtima kaona tani unalimba. Koma no Bible nano anamuza kuti no ndikalimbisa mtima ndani wa Farao. Chimene chipangisa mtima wa Farao ulimbe chani evidence imene Mulungu akupereka paja Mulungu anampasa munthu sankhe evidence imene akupereka kwa Farao kusankhalidwe sakutani samvera. Ifati sakumvera mtima wake ukutani ukulimba. Ndikhuya tinoze nepe zone Mulungu amene amangisa tino uyu basi nimulimbisa mtima akangotayika no. Inayi the same evidence kwa Mose Aaron na Israeli niwena bwa wa Farao ma reception yake ka landed ka zinthu. Ndikhuya tinoze nepe. So tukuna tino china chimene amangisa ya sakhulupirira nchina kuno zimene Mulungu akupanga asinga ka Saudani akupanga. That's why nthambiliro sakhulupirira so Mulungu. Fana tino ndikhulupirike kwa Mulungu ndizipemphera kwa Mulungu kuti no
adalise ntchito za manja anga chani why not nene kupita kwa sing'anga ndikatenge chani mphamvuzi. So anthu samaona kusiyana kwenikweni ndikhubatikozenebe. So izizi spiritualism ndiyopsa chifanano anthu amalemera kwambiri mukanthawi kochepa komando zosatira zake zotani zopsa. Talenga verse 23 yomwe tinayenga kale talenga Exodus 7 verse 23 verse 23 yeah. Ndipo Farao anatembenuka nalowa mnyumba yake osasamalira ichi chomwe mumtima ichi chomwe osasamalira ichi chomwe mumtima mwake. Tate ndione komano pamaza khala kusiyana ke ndikuti Exodus chapter 8 verse 19 again. Exodus 8 verse 17 talenga verse 17 yeah. Ndipo anachita chomwecho pakuti Aaroni anasamula dzanja lake ndi ndodo yake napanda fumbi lapansi. Ndipo panali nsabwe pa anthu ndi pa zoweta fumbi lonse lapansi linasanduka nsabwe dziko lonse la Igupto. Yeah, so apanga choziza kenako as usual asing'anga sakubwera ndetenge verse 18 alembi anateronso ndi masenga awo kuonesa nsabwe koma sanakhonza. Ndipo panali nsabwe pa anthu ndi pa zoweta. So alembi aja anafuna kupanga nsabwe koma sizinatani sizinatheki chochitika nchani 10 verse 19 pamenepo alembi anati kwa Farao yeah. Chala cha Mulungu ichi mupona menepe chala cha Mulungu ichi chotizendali koma mtima wa Farao unalimba osamvera iwo monga adalankhulira Yehova. mupona menepe so mtima wa Farao unalimba. So akuluakulu iyi nchala chanani cha Mulungu panali nkulina anali sing'anga ndi anali sing'anga nkulu kwambiri wali umakhala degrees yanenezi. I don't waste my time mwankhani nawo nkuluyo akati anthu apita kwa Yehova mulozo ena akamapanga zimenezi ndanayamba kuyesa kumuloza nkulina yake sizimatheka yayi mpaka iye anafika kuti no ndikakumane ndani ni munthuyo anazira nkulu jana in Kristu muza anachita yani anasiya za using'angazo chifukwa zila tuno pali mphamvu ina yake yoposa zosing'anga mwa anthu amene akutani akupemphera. And chimene chimachitika china anthu okhwima akamayesera kukuteni kuti ndibwera sizikutheka amachita manyazi ndi amamba kuchukitsa ati iweyo ndi okhwima. Chimodzimodzi apana zinthu ichi ndi chala cha ndani cha Mulungu, meaning to say pali mphamvu inake above za Lucifer. Yeti tikakamba za mphamvu pali mphamvu inake yuko. So chala cha Mulungu yothandiza yani. So chala cha Mulungu chinayi cha mphamvu kuposa mphamvu za ndani za sing'anga. Ifata sing'angawo tinati mphamvu yasuyika kwa Mulungu choka kwa ndani kwa Lucifer. Fati sana atumene ndani ni Mulungu. Right, taerengani Luka chapter 11 verse 20. Chala cha Mulungu chothandiza yani. Verse 20. Verse 20. Koma ngati ine nditulutsa ziwanda ndi chala cha Mulungu pamene ufumu wa Mulungu wafikira inu. So tikamakamba za ufumu wa Mulungu monga uchita zinthu zake kuzira mwa chala cha ndani. Yesu amachita zinthu zake kuzira chala cha Mulungu. Now chala cha Mulungu chothandiza yani. Matthew chapter 12 verse 28. Chala cha Mulungu Matthew 12 verse 28. Matthew 12 verse 28. verse 28. Yeah. Yeah. Koma ngati ine ndimatulutsa ziwanda ndi mphamvu ya mzimu wa Mulungu pomwepo ufumu wa Mulungu unafika pa inu. So chala cha Mulungu cha verse mene mzimu wa ndani wa Mulungu taona wenepe. So afarao aja anthu ake aja asing'anga zati uni mzimu wa ndani wa Mulungu kapena ndi chala cha ndani cha Mulungu. I hope tili wenepe. So tikamafuna ona kuno tikuzindika nato na chinayo chichitika spiritually kuti tikhayo tetezeka chimene tufune kwambiri ndi yani ni mzimu wa Mulungu. Osati apa basi ndipita kwa prophet chani. Okay fine, mwina anthu akumvera amapita kwa prophet komano ndita prophet ngati dali prophet a Mulungu chimene akudalira ni mzimu wa ndani wa Mulungu.
ndikhulupirira tinozenebe. So ineyo ndikamapemphera zine ndimatha kuza zinzanga akuti ndipemphera yakuti ndipempheni ichi chibwanji kuti ngakhale ndi program yotino tufuna tikala tiyemena pake chimene kutolera ni zimwana wa Mulungu panayi kwina kana bwa pa church amafotokozera mmene zimachitika iye, right? Ari mu nyumba mucha munthu ariyo samakhulupirira Phiri ziliko samakhulupirira ndata akamakhala munja peza tino anaitanga mafanane kabiri namuza tino amathozini tino spoon yasowa nyumba munja kana masiku ena ake basi apeza tu spoon yatuluka mu dzanja la munthu tuluka mu bwanji naona tizinza ufiti zimene zamba uchitika mpaka kaya kazana amba kudwala kafuna kumwalira amba kupemphera yedi komano anazinga tuzambi zimachitika faya yani cha ufiti machifati yo amapemphera zinja zinamba urani kumaganika ndikhulupirira tilozenebe ndiyakufotokoza iyo nchija magesi mchechi ya namba urani mazima pio sagwira akutanza bwino bwino antena of course muchechi abakhala kugona yani kubanziramba chira yale sadakhala kuti check ani zabwino ndimazwale ndikamba kufika papa ulaligwanga zichitika izizi singana ikuyamba zimene zichitika tinozenebe mena amafuna abange expose kunena kuti no sizimachitika za ufidis zimagonjesedwa chifukwa cha pemphero magesi adamba kuvuta chani. Why? Because the main emphasis yautenga inayo kuzira mwachani mapemphero and ukangobanga hit pamene popo satana safuna wenu mutani mufike pamene popo yayi you'd rather kuti no uzingofotokoza zoipa kena kumwena apemphero kumane wena emphasis inayo yakuchani yapemphera ko the whole sermon tinozenebe. So anagonjesa zira mwachani mapemphero and in prayer paja Luke 11:13 makambira anthu oyipa inu mumapereka zamene kwa ndani kwa ana nanga bwanji inu yonse mapemphera kwa ndani kwa Mulungu kupempha yani Mzimu woyera, right? We have another life tukamba za Mzimu woyera. Why Mzimu woyera very important? I think it differs a bit later on. So tukutazindika from the get go pali mphamvu zili pali Mzimu wa Mulungu ndi palino angelo a Satana tinozenebe. Kodi nizona rangela Satana amachita zozizo ato tene machite chivumo chapter 16 verse 16 chivumo 16 verse 16 ariya 16 verse 16 tayari 14 verse 14 pakuti ali mizimu ya ziwanda zakuchita zizindikiro zimene zituluka kunka kwa mafumu a dziko lonse wasonkhanitsira nkhondo ya tsiku lalikulu la Mulungu wamphamvu yonse mbona menewe. So dziko lapasi tukamba zanyani time ya mark of the beast tikana mark of the beast ninkanena tuno chuma chose zakhala chamba limodzi chanthu amene ali mbali ananya Lucifer lemba la chirombo tinozenebe. So mark of the beast lemba la chirombo dziko lapasi lizapereka mphamvu yake kupembeza ya chirombocho ngati sukumvera suzakwanisa kugula ndi kugulisa tinozenebe. So dziko lapasi likubwera mbali mozandikona bwino wina ati mafumu osadziko lapasi manjirena ndi ufumu achani wa dziko linachani lapasi ndi final expression ya anthu amene asankha kuti sakhala apanga zawo zabwino economic system yawo yogwira popanda nani popanda Mulungu ndi last system yokufuna kukakamiza aliyense tino akhale mu uniform imodzi aliyense akhale ndi mark of the beast tinozenebe kukakamiza anthu onse kwaphunzitsa tino akhale mu chinthu chimodzi basi ndikhulupirira tinozenebe. So akuti no zimene zizachitika so kuzera mamphamvu yachani ya ziwanda imene ziwanda zapanga nzazikulu zotenga kuti anthu onse akhale malo angati amodzi. So tikuzera tino angelo a Satana atha panga so zina zazikulu mphamvu zawo sizinatani sizinachosedwe yani komano mphamvu zawo zikuchepera pa Mzimu wa ndani wa Mulungu icho nde silifuna tichisiye yani, right? Tikaona Mateyu chapter 24 kodi pambali pa zimenezi Yesu analamba chani mapera nthawi Yesu akuti yani Mateyu 24 anatisimikizira ifo yani kodi mapera nthawi Yesu anakamba kuti chani fatino mavesi ati kamawerenga anthu sili mavesi esa yani Mateyu 24 verse 11 ali yani verse 11 yeah ndipo aneneri onama ambiri adzauka nadzasokeretsa kwambiri. So aneneri ambiri adzauka ndikusocheretsa ndani
anthu ambiri chifukwa yani situation yanali imodzi zoziza zimayikidwa kwambiri kuti muchipangano chakale fana anthu amakhulupirira milungu yosiyanasiyana. Mulungu amachita zoziza amafuna aonese kuti iye ndo ankulu kuposa yani milungu yonse. Tilokozenepe kuti anthu Satana akhulupirire. So Satana akugwiritsa ntchito chomwe chija kuti pachitike zozizwa anthu akhulupirire zimene iye akuti akufuna. And that's why aneneri ambiri akutani akubuka. Ndikhulupirira nato pano pa aneneri onyenga salipo ambirimbiri. And how do you know them? Yesu analamuzazo andizi yani zipaso zawo ntchito zawo. And tikaona panopa zambi zosiyana zambi and amakhala no amukapanga capture munthu zonna chimene yanga nene amene sizingadana. Panayi mneneri lake adanapita kumwamba. Ndapita kumwamba. Vesi okay akuti bwana. Atapita kumwamba kuja nakumana ndi mbusa naye wakale anamwalira ndata azibasi. Ngati zikufika ku basi. Kumene zinavesera ndi akuti atapita kumwamba kuja anakumana ndi ndani kambusa wina. Koma anawenda chigaimulo chopuma nataba asinafaga next hours and tobes. Why do you need gaimulo kumwamba? Wandepesa enebe. Zibe zaba dziko la chani? La basi. So ani onyinga basi. Mukomane nani mulipira ali 800,000. And it antuda urani aupereka. Kuipira tono Mulungu kuti akumane naye afunika azere kuzera mwandani? Maprofeti yo popanda prophet ndi Mulungu adula. Why anthu apanga zimenezi? Ifajani ni urani onyinga. Not only that, Matthew 24 verse 23 adiya. Verse 23. Pomwepo munthu akanena kwa inu onani Kristu ali kuno. Kapena uko musavomereze. So mapita nthawi zafika tuno anthu Kristu azabwera kwa tikaona munewe padzaka pali nkulena kati ndi Yesu wa ku Kenya kuba amene uja anthu amankhulupirira zedi I'm sure ya yofika mamiliyoni ume nda anthu amene antuwa amene community ambiri. Verse 24 ya Verse 24. Chifukwa Kristu onama adzauka ndi aneneri onama nadzaonesa zizindikiro zazikulu izozizwa kotero kuti akanyenge ngati kotheka osankhidwa omwe. So atukuza ndakuwuzani pasana. So zisanafike nthawi yathu ino anatani atazapanga zonse zote mpaka anthu azatani azanyengera. Verse 26 ariya. Verse 26. Onani alimzipinda musavomereze. 27. Pakuti atisandibomba so alimonga mphezi kamazabwera ma imaveka imaoneka kumandu ujeni chimozunzi Yesu kubwere. So akuti akati Yesu ali uko osatani osapiri Yesu ali osapiri tikaona mwana mwina anthu amene amatera Yesu ali kuno ngati no Yesu ali ndiwoka ngati ufuna mpaka access Yesu pita so wanda kwa iwo. So tona na kuti no majority of this Yesu anatiyengezeratu kuti no kuzakhala anthu amene azagwira ntchito ngati ya Mulungu komale ajani asatani. Now tene pa Hebrew chapter 1 verse munati vekese bwino. Hebrew chapter 1 verse 1 ariana. Hebrew chapter 1 verse 1. Verse 1. Kale Mulungu anayankhula ndi makolo mwa aneneri. Manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana. Yeah. Verse 2. Koma pakutha pake pa masiku ano anayankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika kulowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga mayiko ndi ya mwamba omwe. So akuti kale Mulungu amayankhula ife kudzera mwana tikaona muno bwino kuyambira nthawi ya Mose anali ngati mneneri amene amakhala ngati mkhala pakati pa Mulungu ndi anthu chaka chimwe amakapembedzera zina. Mose anali ngati chisanzo cha chimene Yesu Khristu afuna azatani azakhala. Mulungu akapereka malamulo apa ampasa Mose akawuzanda anthu ali ndi china yake alakwisa akulapa Mose apita kwa Mulungu ayanga. So anali ngati mkhala pakati chimozimozi Yesu Khristu alanyani alili tinozenepe. So akuti kale Mulungu amayankhula kudzera mwa aneneri. Anthu aja pasaina ananare amene Mulungu ndopsa iwe ukayankhula ndi Mulungu
kana kutifera kwa iweyo ndeti kuuza Mulungu adani manje dana anayi Mulungu adani kutali ndiwo amafunika munthu naye apaka mono kuchipanganya mana kuti yani Mulungu adayankhula ife kudzera mandani maona simtanza no gift of prophecy inatheratu no tifati even after Yesu atapita panali ma prophets angapo prophet Agabasi ku Machide chapter okay I think amene anakumana ndi Paul asanafike ku Jerusalem I think Machide chapter 18-19 alipo prophet Agabasi even Philip evangelist anaenda anayi ma prophets azmayaje so tona no kumana nkhani ndina kuti the way it was ikale kuti no ukufuna kuti mumve kwa Mulungu ndati mazira kwa ndani kwa prophet akamfusa Mulungu ena kwa ndani akuuza ulo anthu aja akafuna kamenya nkhondo zimakhala bwanji chimozimozi siyonje afuna menya nkhondo Mulungu zadamusara musapite right it was through the prophet kumano pano pauti Mulungu adayankhula ife kuzera mandani mwa mwana yake if uli ni mwana yake ulinde jani uli ni moyo right and if zili choncho Mulungu akuuza iwe chochita kuzera majani mwa mzimu wake kumano pano people zomwe akupanga akutenga the same advantage ena means makhala pano yakali ndo mazitenga ngati ndi reality yalilolo kuti no anthu ngati aprofeta awa ndi mwayo kuti nthapita kunyi ndipite nsapita kupita kwa ndani kwa prophet understand so munthu ali mabanja Bible kuti munthu wa banja ni mamuna ampanga sideline straight kwa ndani kwa prophet really I have a friend umana amanena kuti no amen nkaza kongwamba vita kwa prophet basi musiye ali ngati chibweze why because iwe umapangida overrule completely and that's not what the gift of prophecy was for and that's why was that in a false prophet right so nofuna nena jan tete ndojin pa Yohana chapter 14 ningo froza Yohana 14 verse 18 na jan Yohana 14 verse 18 verse 18 sindidzakusiyani inu mukhale ana amasiye ndidza kwa inu verse 23 ya verse 23 Yesu anayankha nati kwa iye ngati wina akonda ine adzasunga mawu anga ndipo Atate wanga adzamukonda ndipo ndidzadza kwa iye ndipo ndidzayesa kwa iye mukhalamo so amene adzadze kwa ife ni nani Atate ni ndani ni mwana tinozena iwe so tukamba chimene so if you have moyo wa Yesu Kristo and uli ni moyo wa Atate wake right what else do you need ufunika sojani chini ndiko ya tinozena iwe tikaona kaje swakali Exodus 25 mwelenga kambera verse 8 masika mausika musi mpaka ma chapter za kumapeto akutuza ifana namuza na kuti no mosi takhoma chibokosi chokaike chipanda chopatikise pamamba pakuikapo chivindikiro kuyapo angela awiri pamamba pa angela awiri ndizo yankhula ndani iweyo that was kachiswakali yes another person ngajisi ngamanga masika rama kamba zayani zathupi lake which was a new concept ndefa akutuza ifeni fakaji sajani anzimu manje yena ngati Mulungu akukhala mwa ine ngati Mulungu amankhula ni monso zema mukajiswa wagaluchi ndeti manonso Mulungu atha ndi yankhula ndani ineyo if I pray ndikuba tiwozene and mwinaso ndi chinthu chofunikira ku verse imene ifanena kuti anthu panopa sakhala sensitive ku mene Mulungu amayankhulira Mulungu amayankhula ife kudzera majani mwanzimu mene anadani anatipasa right and if that is true ndeti no ineyo ndofuna ndizizindikira zimene Mulungu afuna dani ine ndichite right this series sermon ndili anyway sina implant anali outside so ndimapanga zoti no ndikamalima ndikamatani maganizo zazizo akono ndingapange bwanji ndimayiganizira ndinangolemba kuti na ndipanga ABC series of course imafuna chikaye chitali kwambiri more than this mono zina zilankha chinankakadwa yani so anyways mono chinaye chitali ndimafuna ndizitenge mama videos makosana jina ndo storm takamba jina Johanna Wilkerson kutenga ma videos za church mafia yani anyways but then zachitika zona kuti no ndimangoipe mphaji nthu chimwe nozata Mulungu afuna ndipange series mono ndi nthawi mona tisirani sitheke right that's when yesterday when zamwe abantu ndabwera atina kula bwanji mawa bwanji now the reason why I did not hesitate it's not really zama mwine ndi mazikoda wabere tete kumene wanditi kumana ai
right? The reason also I knew now to know this week I'm available, and the only thing mafuna ubanga was ubanga my presentations are ubanga record afterwards. So it would take me almost 5-6 hours to ubanga my presentations, ubanga my slides, ubanga my videos, ubanga matter Janet. You have to do a little research even. So I knew that this is God. I knew this is the voice of God straight because I was praying about it, and if there's any voice to it, I know it's God. So you can recognize the voice of God from a situation because the way you are connected to Him. Now, another way how God speaks. Samuel. Okay, let's go to Isaiah 30 verse 21. Now, talking to God is very important. So I think last time nazikamba said is it? Okay. Okay, for so long one answer is mawaga tikawerenga tiziwe. Kumano my point is no Enoch and the Bible. My answer is no. Bible remember ndi Mose. So, and also before Mose, I mean the morning of Genesis, na Bible. Kuma mazabu anjifunu ja Mungu. Chifanya na kuti Adam before the fall amalumbi zani Mungu atinzaki. Yeti? Ata chimwa inde anaibe Bible umabe amalumbi zani Mungu Mungu atinzaki. Even from Adam kuna ku set ajineno gosa ajino amalumbi zani Mungu amatakumva zimene Mungu awurani akwauza. That's the conviction. Mndoka watu no wabadasuma subanu uini Mzimu wa Mungu. Mungu amankula kuzela mwajani mwa Mzimu wake. So chimeno fana bange emphasize mimi. Yesaya chapter 30 verse ya 21 again. Verse 21. Ndipo makutu ako adzamva mawu kumbuyo kwa iwe akuti njira ndi iyi yendani inu mmenemo. Potembenukira inu kula manja ndi potembenukira kula manzere. So Mulungu amausa una makutu anu muzava mawu akuza njira ndiri mukutembera kumanja kapena ojani manje tena mukuphochola njirayo mukauza njira ndiri. How do you talk to God? Mulungu akakhala bwanji pamene munthu ukukhala basi ine always tell anthu na Mulungu amufuna mpemphere mufuna Mulungu akwankhuleni. How can you know kuti Mulungu akwankhulani? I'll give you my example. Example ni mwanda webeleka. Pamene ndilo nyamare before I got married. Sana kwatili. Naza ndikamba chibwenzi chije awerebere chibende asibenda bwino. Chimata manyangwe. They had like 4 relationships. You know, I went Sunday. You know, I was okay. Fusanga matononge. Ndi anthu kumano ndikazibanga nice munane mina ndineyo mwana mwina sonda anthu oneke senebe. So I knew that no in ministry you need someone who can stand with you or that manawe. So I said, okay, if this is the case, why you fusege wa Mungu? So I had 3 days and 3 nights. Yongo bempira bas. Of course man di magono mabe masalet 3 days 3 nights fast. I was praying for one thing. Nifuna maro odino ndi mangebu nyumba like a country home it. Kumaso ndipeze muntu odino ntakhala naye. Odinotizumizana mutumiki. Right? Must be easy sat obviously. So nakano bempira first day. Bebe yajidika. Kumano chimachitika chinano chifati no ndi masala aja kuja I think this ngamba kwa videos. Kumano chikhovenyanga Mulungu china shooter. Right? Because emphasis nga na Mulungu jabe. Second day same thing. Third day nakumana ndakulena out of nowhere, right? Pana yazira ikatatu kubana mafunika abwera azapange effort, right? Kumano naturally what had happened was the church mabanga organized my evangelistic efforts here. Ina kuti no imafuna munthu mmozi. Nda elder amagamba kaka mitata kheva atatu. Nana nangu asira libasi mpanga noka there was no funding jane. So one of the guys anabwerayo. Ine ndi mafunika kuti one of the preachers anainzanga. Tinakhala my friends at time fati ninabangalisa ine ndizikapereka my health lessons basi ndi anthu aja zibusa aja nasankha kuti no azakumane kunyumba wanga basi uzangujeze ndi one of the guys anabwera kuti asasite iron uji chinanga kwathu na iron
ndadabwera cho janabwera ndi anthu ache wapita wabweranso uno payekha ndadabwera payekha namba kucheza atamba kukamba papa ndimafuna malo chana mfuna malo ife malo tapezeka nawo nde inete sinapangeso hesitate inachoza kuti uyu ndi Mulungu akuyankhula. Why? Because ndikumiza ndi Mulungu. What else? Right? So basa kulacha apita sarapita adabwereranso akuti amwene inota bwanji ndi nisi wanga mwana ndimuthomaenda naye ine ndimwana ngati kuti akuthandiza toto tabernaise medical mission ndazaka okay akukhala kuti chola bwa okay ndingazichoncho ndikuti no titambanga train kana kuti tamadwisa male I didn't understand that kuti chani ndizaka no explain basi kana kono anyube kuti no it's God. Of course munthu naye sana kumane naye kumanyu mazati ndi Mulungu wasegula this thing. So anyways, of course nangu impera kuti no ambuye akhale munthu nawo no athapanga take care of chigulu cha anthu chani. So nabira of course I prayed no sign yemwe ntazinere ndiye wedi ni Mulungu anyamule bag yanga just so no munthu alenda afika amatenga bag and one just to show with the hospital bwe. Anyways itafuka mala kuja ananyamula bag yanga nelanza athu aja Zara basode Omade Zara de Mulungu yako yake. Anyways, tukubiririra nakanda kulaja yani so I stayed there 3 days. So I was just observing munthu. Anyways, namuza chani whatever. So bobita that's when ananyamula bag yanga so I knew that was still a sign without me telling her that muna sina isolemera. So that was how everything went by. Kwano nasazi ndikata I think for nali my character was different. So kumano nkandi na kuti no I knew to no Mulungu aundiyankhani Mulungu is. And every day I know now no Mulungu amena kundiyankha. Though pamakhala challenges in everything that God gives you. The land itself futhi mafunika tilwese muzambiri chane kuti no tigaloze mitengo yetu. Kumano nimachita zane Mulungu amene anapereka. So pakakhaeni vuto linalilonse ndimachita zane nditenga vuto likwandani kwa Mulungu. I'm not afraid. Yeti? So ndimafuna kunena kuti uzo abanje tu Mulungu akuyankhula. Ana Israel. Okay, antena ndilenge Bible ndati tiziva mamu. Yeah, true. Kumano chimene negane chino tawerenga verse here. Atozava mawu kumbuka. Nimazifuza okay ino kamaenda banje ndi Mulungu. Abraham banje. Fara Abraham achida nzaka Mulungu. Taya Abraham naibe ku Bible. Amangu pasilana mawu a Mulungu. Ineyo ndete ndikuzana ndi Mulungu ndikuza what God is. Ukhulupirira iwe uzipanga person. So it means don't know samabanga yaponi maolembera amabanga yaponi ubwenzi weni ndikhulupirira tinozenebe. So chimene chikufunika kwambiri chodono munthu akhale pa ubwenzi ni Mulungu and zimene zichitika bwanji. First of all acknowledge do endo munthu wochima ndolekana ni Mulungu. Second, repent. Yeti ndikuzindika na kuti no inezo simene ngapange nzokanike. Yeti repentance sake keni okay repentance imene sili kufuna ndijonera kuti ufuna benefit inake kwa Mulungu. That repentance si makhala yanze izingadano uli pachibwezi ungofuna unzako ifate ndolemera kapena ungofuna unzako ifate ndokongola basi not because iye ali imene alilimo because munthu chatadwala nkhope yake ndikusintha kapena thupi lake ndikusintha ndeti ino chikondi akuchichokapo chimene ufuna njabebe. So you have to want God for who he is. Kumufuna Mulungu chifate ndimene alili ngani ali so Sauli ngakhala napemphera maso ake atachoka ziskeles samaona bwino akafuna kulemba pa makalata ake amakuza munthu anamulembera amakupanga dictate. Kwano he could tell kuna no nduza mtima wa Mulungu. Samatha verse wise uchitika choncho ngakhala amapemphera Mulungu chinthu chesimarani kumana amatha verse abe it was maybe a testimony Mulungu amene afuna apereke kuna mkulu yodi nthaineke samarani samaona anapemphera dana naye asimabezi nthu. So I don't know why Mulungu anapanga zimenezo. So chimene chimafunika kwambiri ndi kukhala ndi ubale weniweni ni Mulungu and kupemphera tikamba kwambiri ma prayers mene tingave mamu koma nonkhani mwendune apa ndi akuno munthu aliyense ngarafuna amve kwa Mulungu akufunika khalo imizani ndani ni Mulungu. And pamene dazuka usually what I do is I'll sing a song ntazina ngapebe nthawi ndeli nyimbo yesinima onwe ambuye munithandize mene ndiwe mawana. I'll go to the word, I'll start reading. No, I'll sing verse 5. Okay, I think this time it doesn't come back. This is verse 5. Bugu labu inawambia kwamba ndi buga wani Yohane.
ukatamene ukamba unipita mabuku andani apaulo chifani mabuku apaulo maso mabuku ena asachimanga chasopano amakonda panga quote zinthu zakuti pamene yakale so kawerenga amene kuchoma zinangamira pa upita chipanga chakalecho kapanga start umva verse bible. So I'll pick 5 verses ndawerenga machangu ngati newspaper kena ndawerenga kuti nono kamba nokufuna novesa kuti chili chani kuti chauti ndipanga no started pano ndipanga stand panga miri kuti chimene mwanga chilimo. So by the time ndikumalisa pamene popo ndetino ndili sure ndo chimene ndikupemphera ndifanya mawa amene ndayika mchani mumtima mwanga and popemphera munthu umachita kuva kusimikizika Mulungu kama kusimikizika ndipemphera chakuti umakhala ndi conviction. There was a time whereby I would be convicted tapemphera kuti and then maana panga contact munthu ama akulu tiyamba cheze ndimfusa amene izi bwanyi zili bwanyi munthu chazinira I think dini malabisa not because I have some powers in I but because Mzimu andala Mulungu and you can go kunyumba kwa munthu ndikuzindika na munomo kangana anthu sapemphera chifukwa chani iwo lima atmosphere pemphera nthawi zonse anthu akhala Christians ako mano kungozindika no munomo anthu sakutani sakupanga ma devotions. I remember inapita kwanza kene namo kamwene mano bani mamoni ngosi mapangati banja kuti isidi mapanga right. So nzonena kuti no chimene chifunika kwambiri ndi ubale ndi Mulungu maye ndofunikira mama make sangampose amene anayankhula mawu. So let's look at this. Then ngopasa verse imene Yohane chapter 5 tukamba za mphamvu ya chigonjese. Yohane chapter 5 verse 1 verse 39. So anthu ambiri anapanga ubale ndi mawu a Mulungu mwana mawu a Mulungu ndi abwino mwana umupanga nawo ubale sangati kumusi. Yohane 5 verse 39 aliya verse 39 yeah musanthula malemba popeza muyesa kuti momwemo muli nawo moyo wosatha. So anthu ambiri amasanthula malemba that's kungosiyana doctrine pang'ono amakutenga ndi sarana basi chifukwa ubale wawo uli pakati pa iwo ndi malemba awo basi kungomvesa chinthu musiyana pang'ono iwe ndi sarana basi akuipisa mbiri yako chani because relationship yawo yonse inathirapo kuti no doctrine akuipesa bwanji kungosempana ngono basi ndi woipa basi umrakhati nonse mukhubya chinaiso mofanana kungosempana pomwepo basi we ndi woipa. Verse 40 yes audience verse 40 ndipo verse 40 ndipo simufuna kudza kwa ine ndipo simufuna kudza kwa ine kuti mukhale nawo mupona meneko. So mawu a Mulungu akuchita umboni za ndani za Yesu za Mulungu kumano kuti tipeze moyo umene mawu a Mulungu akuyankhula tidze kwa ndani kwa Yesu. Again tikhale ndi that relationship which for us I mean it is much deeper than menanali those brethren. So we have and amene analipo before Moses amene chimene amadala kwambiri ndi chani ubale. Yet they had to have ubale. My requirements are Adam simple ubale ni Mulungu. The only thing imene anapasa was maybe sacrificial system ije kupereka nsembe chokhulupirira Yesu Khristu azadani azabwerasa. That was it. Kufika nthawi ya Abraham anakhulupirira Mulungu chinayongera kwa iye chani chiyero kena muzatako mzidulidwa ndulidwe kuimira chani chero chija munandira mutakhulupirira chija ndo anthu wonse azipangaso chiti chimenechi. So tona tuno matuka amesaka nali ochepa kwambiri chifukwa chani anali ndi ubale ndani ndi Mulungu. Zenga tuno ndibwerese munthu nyumba munomo msalamwe timajato mama masana mazulu right kena ndipeze no munthu uja akakhala ulavula basi bwana ame mnyumba musemava kulavula malavula bati banja kena ndipeze no munthu uja akhala kweze chi volume 100 kumandija ma 6 mazulu aku volume simakweza mpaka bati munthu amene yoti pangana operate pa ubwenzi ngati ayi nikhuya tikonzenebe. So anthu aja anali 100% pa ubwenzi. So mukakhala munthu muli pa ubwenzi o muli pa friendship zinthu zambiri zimayenda chifukwa no mtima wako uli pandani pa munthu uja ndiye mtima wako uli pandani zinthu zambiri zimayenda bwino kwambiri. So chimene ninganene choyambirira kwa munthu kuti tipange access chitetezo chopya chimene chitetezo chachikulu chimene chimamopya songa ngakhale sing'angayo ndi kukhala pabale ndani ndi Mulungu. Tikakhala pabale ndi Mulungu ndete Mzimu wako uli mkati mwa ndani mwa ife tapempha chinese kwa ndani kwa iye. Yes right. So chimene chinthu chachikulu kwambiri chimene unafuna nene. So Yesu anatiteteza ife. So izo ni makamba adala kuti anthu azone tuno ubale pakati pa iwo ndi Mulungu kuzera mwa ndani
mwa Yesu Khristu sizingati chipangano chakale kuti that was a shadow. Yet ina chithunzithunzi Yesu Mose tikamona bwana ananena kuti no ndapanga laliko prophet alakanti nene mungatini zonse zimene Mose anali yeti amfutoza kuti pazabwera munthu wina yeti amene nene mungakatendani iwe iye akabwera iye amene muzatani muzamumve ndikhulupirira tinozenebe so ndati Yesu atabwera anakhala zonse zimene Mose anali as a shadow. Yohanes 1:29 yani chilamulo chinabwera mwandani mwa Mose koma chisomo ndicho nana chinabwera mwandani mwa Yesu Khristu. Chilamulo inali ngati shadow, system imene inali ngati shadow ya zonse zimene Yesu Khristu amafuna rani azakhale. Tinozenebe koma no maprofeti apano pa advantage mamakhala nayo ndino amafuna azauza anthu ndano mene zinali ndi Mose dalisamamvera kuti akamve kwa Mulungu iwo ajano ndi ali pati pamene popo. Tinozenebe so akakhamene wonde tino munthu uja sangapange ngino supatolo kuwafusa ndani iwo aja ndetu ubale wawo ndi Mulungu ukukhala ngati mene analili ana Isai ndi Mulungu amazera pa Mose. Kumene pano pa ifeyo tinayi wankulu posa Mose nendani Yesu Khristu ifeyo kuzera mwandani mwa Yesuyo ndikuba tinozenebe so that one anhambi ma Pentecostals do amanatali nchipangano chasopano koma on that one ambira nchipangano chakale. You see, so which is a dangerous point. You know, chonadi chabwera reality chokhazika chabwera koma anthu afuna be chithunzithunzi, right? So yes ana changes zimene zotino kumapeta nthawi zabwana ajani achinyengo kodi ndizotheka kuti anthu akagule mphamvu nthawi ya Paulo anthu amagula ndi mphamvu zoti azitha kuchiza ndi zina zilene toerengane Machitidwe 8 verse ya 17 so tikuona mphamvu ziwiri Machitidwe 8 verse 17 so toerengane verse 17 pamene Bwana manja pa iwo ndipo analandira Mzimu Woyera. Verse 18 koma pakuona Simoni kuti mwakuyika manja atumwi anapatsidwa Mzimu Woyera anawatengera ndalama. 19 ngapana mene so yeah manano amafuna apase ndalama kuti chanda teni nanena ndipatseni Yesu ulamuliro umene kuti amene aliyense ndikayika manja pa iye alandire Mzimu Woyera. Tieni Verse 20 koma Petro anati kwa iye ndalama yako itayike nawe chifukwa unalingirira kulandira mphaso ya Mulungu ndi ndalama. bona menebe so this guy Simon Ntambolenga chapter 8 masika musi anali sing'anga amene apanga zozizo zomphamvu zosiyana-siyana tinozenebe koma anaona zimene ophunzira Yesu apanga atanazizo ndozati pali mphamvu inayo yokola posaiti ndara nakhulupirira ndikubatizira maana ndi chimozimozi mtima wa munthu jeta akubwera kwa Yesu just because anthu ambiri mukuona maumbo nawo nikafuna mkazi ndabusa nandipemphera nampezi pano mani ni Kristu nayi ndikudwala busa nandipemphera malonda Kristu so chinapo chinayi chimama chifuna wa Mulungu ndana badaso masopano kono that belief imakhala bwino mabe chinthu chikanguchoka basi Yesu ikhuleka yarani chachoka. And I know of many people ona no kwayo Mulungu amangofuna ife na no akufuna china chake. I have a friend no ata amwe muzaja ukamasala munje zimathandiza because even chile ndipeze chifani natani nasala ndizi zimathandiza be so sakuforokozapo ubwino wa Mulungu mana ngoforozana ngati mulungu ngati ATM machine ukatabwanya mbata ninaki ndama zitani zituka no tinozenewe anthu ambiri Mulungu amantenga kuti no angupita kwa afuna china yake so Yesu amafuna china yake amafuna yani mphamvuzo ndanadobe chini ndi abwera ndikupaseni ndalama ndipase yani mwanji dana yeyo nthawi yake mina amapangira operate yeyo kuza osinganga zakezo amatha kugulaso yani mphamvu timozenebe so amakhopa tono mphamvu ina ilipo ndi Mzimu ineso Mulungu ndipasa mphamvu ndizithautani so muzati upange pray so tutaona tono this idea sinati now wano Satana amapanga empower anthu ake chifukwa yani Machitidwe chapter 13 verse 6 and 12 verse 6 see tembe na verse 6 iko verse 6 ndipo mmene okay Machitidwe 13 verse 6
Yeah. ndipo mmene anapitirira chisumbu chonse kufikira pafo anapezapo munthu watsenga mneneri wonyenga ndiye Myuda dzina lake Baryesu amene anali ndi kazembe Sergio Paulo ndiye munthu wanzeru yemweyo anayitana Barnaba ndi Saulo nafunitsa kumva mawu a Mulungu. Verse 8. Koma Elima watsengayo pakuti dzina lake litera kusandulika anawakaniza naye sakuwapatutsa kazembe asakhulupirire. Muona menepe so nkhani iko ndina tunamafuna apa tose kuti munthu asatani asakhulupirire. So anthu amene amakhale mphamvu ya nyanga nkhani yako ndi anthu asatani asakhulupirire basi anthu asakhale mbali imodzi ya ufumu wa ndani wa Mulungu. Right? So mafuna ngolimbikitsa kwa anthu amene akukumana ndi zinthu zovuta kana ndi zina zotere nkhani yako osalola chinense chimene chingadule chikhulupiriro chanu kuti chitani ipangene effect. Taviza ndari ya Verse 10. Verse 9. Koma Saulo ndiye Paulo wodzazidwa ndi Mzimu Woyera anapenyetsetsa iye nati wodzala ndi chinyengo chonse ndi chenjero lonse iwe mwana wa mdierekezi ndani wa chilungamo chonse kodi sudzaleka kuipsa njira zolunjika za Ambuye. Verse 11. Ndipo tsopano taona dzanja la Ambuye lili pa iwe ndipo udzakhala wakhungu wosapenya dzuwa nthawi nthawi ndipo pomwepo lidamgwera khungu ndi mdima ndipo anamukamuka ofuna wina omugwira dzanja. Verse 12. Pamenepo kazembe pakuona chochitika nakhulupirira. Muona menepe so nkhani iko ndina munthu amene ali mwa Khristu Yesu munthu amene akudalira azi wanthu amene ali mphamvu yambiri ndani tikautengera mphamvu ni ndani ni munthu amene ali mwa ndani mwa Khristu Yesu. Koma na Khristu ambiri zimene satani saziwa amakhala ndi anthu ambiri munthu uzalokhewa panga zimene zionaso munthu nyamantha manthaso bwanji samwene ndinu Khristu tinozenepe. So and of course anthu ambiri nimazo chifana mapita ku mapente kapena kwa sing'anga imakhala nkhani ina kuti ndiyo alibe ubale ni Mulungu choyambirire na chifana alibe ubale akuzowa tino apa ndi kuti ndiyankhule ni Mulungu ndetino ndiyese chakuti chija ndiyese chakuti chija fode ngandopanga machimo ndi Mulungu sandifa so mabe okay apa ningopanga pozi kaya ndipite kwa prophet muona menepe na wina akona kuti amene zili ningopita kwa ndani kwa sing'anga basi. Right? Ine ndakhapo ndi anthu onena kuti no akhapo ndi mavuto ine acha. Right? Ona kuti namwene tithanze mipemphero no okay fine 10. Nimauza anthu titende kind 10 days of prayer. 10 days of prayer kuma ndiyophweka. Nkhani yake ndiyo angokhala Khristu. Kuna umuntu zaweni mukhale Khristu munthu sakhala serious nenoza 10 days of prayer. 10 days of prayer ndikunguti munthu angakhala Khristu. Ikamata 10 days of prayer imakhale kana muloza kayani ndifotokoza 10 days of prayer magenda wayo mano sije zimakhaza nani za terror ntena makumana ndi za sataniki ena kana aloza chuma chinasokonekera ena za ufiti zimwe zanaka mapwisidwa anthu omwe akhala nazo serious zonse zimatani zimata kumana ntena akabakwaye amafuna kuti iweyo ndo uwapempherere iwo asapangepo kanthu ndine sizimatheka. Why? The same thing manana jena yo alibe ubale ni Mulungu akufuna kuti iweyo pite kwa Mulungu ngati tili kupanga jakale ine ndapitire kwa Mulungu Mulungu aja Mulungu chanduze ende ndikauze iwo ngati no tinoze nebe so anthu oteno amweni lero mapemphera naiwala aweni bwanja bando inandivura pakati nazara
ngati zimezi basi neso ndenda topana so sindingapange zimezi. I'll just pray to Mulungu awakhudze timawe komano ine I will not waste my time kwa munthu oti no sali interested ndi Mulungu. Mungu pasane chisanzo pa anthena ataona ba Jesus amabwa kwa Yesu ifara amafuna mphamvu. Tikaluka chapter 3 siliwerenga mano Yohana anauza anthu achiti chokani ana njoka ine. Now anthu akubwera nabatizide ukwazati chokana na njoka why atino wakuuzani kuti muthawe chilango chili nkudzi. Anthu ajana nalo Yohana walika ntaya ufumu jarani yakwanira ona apa ndeti ufumu jorani ubwera ndeti ngati ufumu ubwera ndeti no chilango sejurani ndi akopata apapa bwana tikhale muti menene, right? So such type of converse Yohana mazadi zimene mungaona anakufuna anazati no mupange zipaso zo lumikizana yani ndi kulapa. Tekene ngono bwino Luka chapter 3 verse 1 mpaka 6. Pamene tobwera kwa Mulungu tibwere ifa ino tikumfuna ndi ndani Mulunguyo. That's why tendezo program imakhala yo take ifano chimene mampangisa munthu azindikire nchitango khala Kristu basi. Ebuja chilendo chimene mamunza. So tikutha kuona nawo tino chachikulu chikuchitika apa nchinawo tino have yoposa iko mwandani mwa Mulungu basi mulingiyo. Timalizi tipite kodi ichi ntchito chokhala chimene ndikuyembekeza ku Malawi Matthew chapter 19 verse 13. Bible studies ngarawanda akhala ndikuwaperekapo ma studies osiyanasiyana kuona chimene ndimamvesa sono kwambiri nchonena kuti akhristu ambiri ndona nawo kupangaso zachani za ufiti either ngati apita ukatenga nyanga ngati sakutenga nyanga iwo ndi afiti of which anthu ndi akhristu timapemphera nawo timasonkhana nawo, right? Munthu ukhala so ine chimamvesa sono kwambiri nchonena kuti no munthu uyo sangakhale ndi ubale ndi ndani ndi Mulungu. Ndizosiyana sizingatheke azingova ususika mu mtima mwake ndikumava kuti no pali chinaye chabwino choposa imanga khale imene sangathe utano chilandira unless atasiya nyani ufitiyo uvutsanga seso payekha chifana noga zimakhala bwanji kufitiyo makhala ngati ukangosiya kuphedwa but no nezo zosatheka munthu atasiya ufiti ndikhala bwino bwino. Anthu angapo umene takhala tukumana anakumana ndi milungirima za ufitizi kulozedwa chani kumatanga kupemphera zonse zinatha mphamvu ya fiti yoseja yonse neutralized, right? So munthu atakhala kuvesera kupanga za ufiti chani atakusiya atakhala kufuna tapemphera naye ndikuthandiza ngati mene anathanzira anthu awa amene anaiso afiti Matthew chapter 19 verse 13 ati chani 19 verse 13. Koma Ayuda enanso endayenda otulutsa ziwanda anaziyesa kuchula pa iwo amene anali ndi mizimu yoyipa dzina la Ambuye Yesu. Mbona mene peso anthu amatchula dzina ndani la Ambuye Yesu kuti chani ndikulumbirirani pa Yesu amene amulalikira Paulo. So anthu amafuna agwire ntchitoyo koma asalumikizana ndani ndi Mulungu zomwe zicha, right? So tiyenda ya verse 14. Ndipo panali ana amuna asanu ndi awiri a Skeva Myuda mkulu wa ansembe amene anachita ichi. Ndipo unayankha mzimu woyipa nuti kwa iwo Yesu ndimzindikira ndi Paulo ndimdziwa koma inu ndinu ayani. 16. Ndipo munthu mwa iye amene munali mizimu yoyipa anawalumphira nawaposa nawalaka onse awiriwo kutero kuti anathawa mnyumba amaliseche ndi wolasidwa. Ngono menebe anathawa onse nyumba wolasidwa atamenyedwa kwambiri. Chisanzo china chitikaso kuje uzambia anayakwena ake amapanga evangelistic effort so square effort umathabwa aso anthu enake zimayarana ndi chiwandacho kakakwatira amamenya amuna mpaka ukati umatha anakataka 7 mpaka zimayo ayaoneka bwino bwino ulifaye chiwandacho nosopano
ari chiwanda kainayi mwamuna ake again. That's another false doctrine, right? Angelo pajaifete kazafika umwe madzakhala ndani angela inima reproductive organs ngati isangati ukwatire ndurani ndukwatire mono muziphunzitsi wanda amene mkazi anamukwatisa chiwanda chani. Anyways, it's false doctrines zemanena kalezi. Anyways, so zimakhayo then zimaya anabwera ku kama kusana ndi anthu anandi ngati ndikakupempheni uko ndanamba kumpemphera kuti kumene kujango ndi anthu osaja anthu anamba ofa kubuya eti zimayo jana kwa mmene anthu ajose limasewera de basi abusaja kuchoka pa pulpit aradi pito meka udabwa chiseko cha ku prayer band cha segwida zimayo akunikati wale fula anthu ose akulaja atana muziyangana zimayo chi chanda chikwayangana mazimayo cha akuti muzina Yesu Kristu ndikutulusa iwe chona sichina Yesu ndeyayi kubwerabe atalekerenga Bible loza ndikunyika muzina Yesu Kristu palibe amene anamba kwathamangisa zimayo kuti asi atanamba kuthawa nezeni akuti namba kuthawa mudza tse ati mpaka anapita ku polisi kuja anathanayo kuja zimayo janasada muchi mumu ndekanamba kabaya natuluka mpolisi muja polisi ndikukiyamwe kumano nkhani nayo kuti no anapita mara kafuka ku polisi kuja mathayi fire izi ndizi. Koma anyways anthu ajana kumana mwini muna anapemphera chonda chinatani chidatuluka ndikupita tono zenebe ine ndimana no if iwe sulolomizana ni Mulungu sungampemphere munthu amene ndi chiwanda ndikutuluka yeti chimene chimafunika kwambiri chinatno mzimu wa Mulungu ukhala pamalopo mzimu wa Mulungu akhapo mzimu wa chiwanda umachoka. That's one thing imene anthu afunika azindikire. If palibe atmosphere of prayer, atmosphere ya anthu amene ali olumizana ndi Mulungu chiwanda singatuluke, right? Anthu amene apemphera ose ngati zingatheke pita ndi banja confess your sin kuzipereka kwa Mulungu ndikulapa machimo anu ambuye tikhululukireni tifuna ndikagwire ntchito yanu, right? And at that moment what will happen? You have power, right? Nkhani ndotero mzimu wa Mulungu angosika pa munthu ziwanda zitani zichoka and zikachoka munthu jakhala bwanji akhala free, right? So this is what happened. Anthu aona ngati no sana olumizana ndi Mulungu so ana menyedwa ambe tembe ndati verse 16 or verse 17 zimenezo zidamveka kwa onse Ayuda ndi Ahelene amene anakhala ku Efeso ndipo mantha anagwera onsewo ndipo dzina la Yesu linakuzika. Verse 18 ndipo ambiri a iwo akukhulupirirawo anadza navomereza nafotokoza machitidwe awo. So anthu amafotokoza chani? Verse 19 ndipo ambiri a iwo akuchita za matsenga anasonkhanitsa mabuku awo nawatentha pamaso pa onse ndipo anawerenga mtengo wace napeza ndalama za siliva 50,000. Kotero mawu a Ambuye anachuluka mwamphamvu nalalikika. So mabuku amene anaotchedwa ndi zonse zinakwana 50,000 pieces of silver, of which ukwana muno bwino anthu amene apanga za ufiti they have to buy nyangai yosanasiyana kukhala mabuku ena otero yeti. Tikapita ku America kumakhala wicca witchcraft ndi jotono imakhala ngati ati white magic yeti. Kwa azungu anthu amatha kukhala Phiri muno bwino faro ufita ko matha kusiyana kundwa kuno kufita kunoko akanbe fini tuli kuphazi bale yako chani yeti ukuphama neighbors chande ku Africa kunoko nkhala Phiri anthu akuotcha ene ukakhala koko ufita kama white magic wicca witchcraft whereby umatha kupanga ka spell ufuna ntchito ufuna chibwezi ufuna nete bwino umatha panga wicca witchcraft ndoko chapa wicca witchcraft mabwano ku voodoo tubizwe munthu atenga zidole ziwiri ndo zimangirira limodzi ndele wendi munthu yosumuzasiyana kamene munthu atenga chidole chindu chibaya ndele munthu yabayika kamene utenga chidole chika mbotolo ndele munthu amba kubanika atha kufa voodoo imakhala imafanana ngati yani dark magic ndikhuya timonzenebe. So tikamakamba za ufiti sinifuna lwe kwambiri ufiti ule ngati Chikristu ndi chimozi mono mu Chikristu muli mipingo yosiyanasiyana ma divisions yosiyanasiyana ndimozo ufiti ni ma divisions yosiyanasiyana. Ufiti yo pali wicca yo pali voodoo yo eri ngati ku Africa uno wene mangona ndi dark magic, right? Mwene ufiti. So
titaona kuti kufiri konkuliso asing'anga, right? Different divisions. Kumano ngati no zosezo zichoka wandani kwa mmodzi ndi ndani Satana. Singati no iyayi andiloza nende pitaso kwa sing'anga. Amene akuloza ni fiti akugwisa ntchito za Satana, sing'anga akugwisa ntchito za chani za Satana. Why asing'anga are there? Because nkhani ndi imodzi kuti munthu uzakhulupiriso ndani Mulungu. That's the major point. So tona no ufiti umavuta ku Africa kuno. Anthu awada anapemphera ndikuwatcha zawo zonse. Mwana ku Africa kuno, in my own life sinonepo anthu akubwera openera ineno ufiti ndani ndausiya. I've only witnessed ana amene anapanga zimenezo. Ana oti napemphera nawo inene makolo awo. Ana ndinata kuti pwisa ufiti tifuna tani tiusiye. Koma munthu wankulu bwino. Ayi. Pamenepo benefit vese natno ndithu Bible nesatno anapanga nizo da David asakhulupirire yani chionadi. So munthu amakhalino awuzati Mulungu alipo, awuzati chipulumutso chilipo, amatha class 7 ndi elder or even okhala mbusa mwana mwapanga beza chani za ufiti azifuna ziphisana anzake ufiti chani, right? Kugwida kuti munthu agwa uko chani taonapo ma figures otchuka tunopeza tanzuka kumanda chani. Why munthu otchuka ngani wapezeka kuzuka kumanda? You get it, eh? Anthu oti no I remember panali mwenyene ake anapanga esikando nake sinofuna ndichule ifano no ndikaichula ndeta nthu zero mwenye yake ndo. Anyways, atapanga sikando imeneyo inkhani naiza ifano cha munthu amene amaliza mwenyeyo anamuza mwenjera amene nkhani yetu ikuvuta nino fade inachuka kwambiri. Eri nkhani ifo inayi nkhani ya mwenye okhawo kendesanga kadishi ifano sizitheka zimenezo na osawo sisati no zinthu ziye mawule. So anamufusa munthu akudai ne munthu akudana peta kwa asing'anga anamuzira mwe nkhani 200,000 ndiwo aja anuzira ife kumateka muze mwenye ndi chani 1 million ndi yapo mbeti tani alitike muone. So you find out no why zikuteno asilamu ambira makhulupirira mwa alet. Why even a Christu si asilamu even ma Hindus, but that element imene uchitika choncho nani pesenebe. So zibembe zosiyana osamakukikabe kubwererabe ku spiritualism zawo za usingangazi. Why? Fana nkhana ndina anthu asakhulupirire mandani mawu even azungu ziliko witchcraft is there course, right? So nkhana ndino anthu asakhulupirire mawu a Mulungu andi zikateno zichitika njani akukweza ufumu wake zoti uthawapanga zabwino uthawapeza chitetezo uthawapeza ntchito uthawapeza banja inenso uthawapeza even ngakhale chiyero popanda ndani popanda Mulungu. That's the whole emphasis ya ufumu andani wa Lucifer. And azafuna kuti dziko lonse lapansi limvereye kukhazikitsa ulamuliro omaliza mark of the beast umene chinense chikuyenda ngakhale chuma chinense chikuyenda popanda ndani popanda Mulungu. So pali mafumu awiri pa dziko lapansi. So those are the two kingdoms. And ngati sininga verse chimwe ngati ya Khristu zakhala nthawi zonse moyo wogonjetsedwa moyo nthawiso amantha moyo nena kuti no ati mphaka akadusa nsewu ndoti ndi uthandizo anthu basi mantha mphaka adusa nsewu basi adusa nzanchira ndi wene, right? So tisamakhenda anthu okhala amantha. I think mina verse yomaliza tiwerenge ni mene tateno Timotheo ndi okay manika Timotheo chapter 1 verse 7 verse 7 yeah. Pakuti Mulungu sanapatsa mzimu wa mantha komatu wamphamvu ndi chikondi ndi chidziletso. Mubona menebe Mulungu sanapatsa mzimu wa nyani wa mantha koma mphamvu ndo wachani wadziletso. So tifuna zindio da Mulungu alipasa icho chikulu choposa ndo alipasa moyo wake, right? Chivumbulutso 1 verse 8 adiyani Chivumbulutso 1 verse 8 21 verse 8 yambero verse 7 kaitona anthu awiri verse 7 adiya verse 7 iye wakulakika adzalandira izi ndipo ndidzakhala Mulungu wake ndiye adzakhala mwana wanga. Mubona amene so amene wakulakika adzakhala ana ake andani a Mulungu tikakhala ni moyo wake wa Yesu Khristu ndifa andani agonjesi. No ndimafuna tuilenge verse ina tikamakamba za the beast ndi ndiye chikulu chiji limene Satana azagwisa ntchito chimusayideni verse 23 adiya Chivumbulutso 18
verse 23 pokamba za babulo verse 23 aliya verse 23 ndikuunika kwa nyali sikudzawunikiranso konse kwa iwe ndi mawu amkati ndi amkwatibwi sadzamvekanso konse kwa iwe pakuti otsatsa malonda anu ali omveka a dziko pakuti ndi nyanga yako ndi nyanga yako mitundu yonse inasokeretsedwa. So kuzira mwanyanga ntchito za masenga dziko lonse lapansi zatani ane mwini wake amasenga ni ndani? Satan. Yes. And chimuso 21 verse 8 21 verse 8 yeah. Koma amantha ndi osakhulupirira ndi onyasa ndi ambanda ndi achigololo ndi olambira mafano ndi onse amaboza cholandira chawo chidzakhala m'nyanja yotentha ndi moto ndi sulfura ndipo imfa yachiwiri. So amene ali amantha akuyika ngulu limodzi ndi anthu osatani osakhulupirira. Mantha amabwera chifukwa Yesu lotani ukhulupirira. Tikaona mu Edeni nthawi zonse Mulungu amalumikizana nawo komano pamene atachimwa atamva mawu Mulungu akuyenda mundamo iwo anatani anayi ndi mantha. Mantha amabwera chifukwa ulibe mzimu wa Mulungu. Mulungu sanapatse mzimu wa mantha. So akambasi pompo anyanga opembedza chani mafano. So ndi zinthu zovuta chifukwa no once iweyo uzida kuti no akulu izi zimupangazi muziteni ndete chinthu cha uzikhala uchipanga nthawi zonse ukangoti wasemphanisa atazimphana chizimba usauka. And imene wakuza chimakhala chovuta kwambiri yoti munthu ungachipange. You get it, eh? So nzonena kuti no tofunika tizinana kuti no Mulungu atipasa ife mzimu osiyana ndi wa dziko la chani lapansi. Watipasa mzimu wopambana, watipasa moyo umene sitinawuchita nawo chani sitinawuchita nawo mantha. So mu part 3 tikhala tikuona kuti no kodi muzu wazonsezi ndi chani. Muzu wazonsezi ndi chani. So tikhala tikuona ndithu kunena kuti no ntchito ya angelo ndiyo tani. Ntchito ya angelo ya Mulungu ndi angelo Satana. Kena kuti tiona no kuti tikamakamba za kulozedwa kuti munthu walozedwa kapena ali ndi tsoka limabwera motani kuti munthu akatiloza ndeti basi ndeti tathera pompo. So tikhala tikuona magawo ngati amenewo. Mulungu akudaliseni pamene mukupesera.